Muolhoi Presbyterian Ṭhalai i buotsai COVID-19 chungchanga inpawl tlangna hun, hun hnina ei hang tlung nawk ta leiin a hmasa takin ei Pathien kuoma lawmthu um sien la. Hi vawisuna inpawlpuina ei nei ding Upa Dr. Francis T. Amo eini lai a mi hung ṭhang pek leiin a hmasa takin a chunga lawmthu ei hang hril a. Upa Dr. Francis T. Amo hi NC Hills Medical Department hnuoia Joint Director-a retired a ni a. A pension le inruol ruolin NHM hnuoia Medical Officer sin thaw lai zing a ni nih. Le pu, tulai ei ngirhmun le inzawmin in buoi hle ti chu ei hang hriet a. Hun pangngai taka khawm hin, hieng doctors hai, nurse hai hi chu 24 into 7, in service, in duty in ni ti ei hriet zing lai zing khawmin tulai chu hun khir tak ei fe mek lai hin, hi hun ṭhalaihai hun hung siem hi kan fielnahai mi ngai poimaw pekin in hung pekna lawmthu kan hang hril nawn nawk che a. Chu ruol ruol chun nangni khawm in buoi hle chu ei ring a, chuleiin chun tulai hun takin iengti ang takin am in hun hmang dan hai reng reng hai tlawm a zawngin mi zuk hril pek thei ding? Aw, ṭhalaihai vawisun hun ṭha tak in mi pek a, COVID-19 chungchanga mi koin inhrilhrietnahai nei dinga in hung ruot, in hung remruot hi lawmum ka ti khawp el a. Ei mipuihai mi tam tak an chi-ai a, chuonghai po poin vawisuna ei thu hril ding le ei intiti tlangna dinghai hin iemani bek hlawkna an nei thei ka ring a nih. Le tuta zawna mi pek angin tulai hin iengtin am hi chungchang hin inthawk dan le thil umzie a ti a. Tulai chu NC Hills hin a bikin ei rama hin, ei district-a hin COVID group hi pathumin kan inṭhe a. Kei hi group number 1 ka ni a. COVID group an ti a, survey group, group pahnina le pathumna an la um a. Keini group kan thaw chu tuhin mi tam tak po tieng a bikin Dima Hasao po tieng el ni loin Assam ram po tieng an thaw a inzin a. Amani inchuk lai, amani sin thaw amani Assam ram hung lut reng reng kha, NC Hills sung an hung lut chun anni kha ni 28 quarantine-a, home quarantine an ti a, chutaka sie nghal ding chun nia. Chuonghai po po chu kan group group-a khan an mi ṭhe pek a. Chuonghai chu an inhai kan va visit a, insuok ding a ni nawh ti dam kha kan va hril pek a. Ni tinin kan fang a. Chun anni khan ni khat lai el khan, a bikin tarik 17-in Guwahati a inthawka hung, tarik 18-a Haflong hung tlung chu Silchar pan kha kha Cachar Express-a hung chuonghai kha, khang laia khan mi pakhat Hailakandi mi a ni an ti a. Chu pa chu Silchar khan an test le a positive tlat el ta a. Chu pa positive lei chun kha rel daba sunga chuong po po kha sawrkarin an rel ticket number hai khawm kha a hriet vawng leiin an hung check a. Chu keini group sunga khawm hin panga an um a. Fiangpuia pathum an um a, hi lai fire brigade kawla khawm khin an um a, chuonghai chu an inhai fein kan hang hril a, a zinga khan anni kha an reng khan kan hung ṭhuoi thlak a, saw a sawn mass quarantine an ti a, mani ina um thei ta loin tu sawn Shiksha Bhavan-a sawn an sie a, fak le dawn a, iengkim sawrkarin a ngaituo a, chutaka chun an thun a. Tuhin chu nek chun sawrkar a strict nawk ta. Kha chen kha chu Assam rama po tieng a inthawka hung an ti a. Tuhin chu NC Hills district po tieng a inthawka hung reng reng an ti nawk ta a. Chu umzie chu Cachar dam, Karbi Anglong dam, Guwahati a inthawk dam hunghai khawm kha home quarantine an ni ni chu. Chuleiin chun a hma nek khan list a hung tam pei a, tu ringawt khawm hin 400 chuong an um a nih, NC Hills-a hung lut po tieng le po tieng a inthawka mi hung. Chuonghai sin chu kan thaw a ni deu tak tulai chu. Insawl hle ding chu ning a ta chun, lungril khawm a sawl kawng khat ring a um a. A san chu eini ei district a bik takin Haflong sung khawm ni sien la, hieng equipments hai, protection gear hai ang dam hi ei nei ṭha tawk am? Tuhin khang thilhai kha, equipment tiin tuhin PPE ei ti a, sawrkar chun personal protection equipment an ti a. PPE hi mihriemin ei hriet dan chun, ei zuk hriet dan chun lukhum, chun gown plastic-a intuom, pheikhawk, plastic pheikhawk, Chun hmur tuomna ti hai le lukhum ti el kha PPE chu a ni a, ana chu chu el khom chu la ni naw a. Chu khela chun glove hai khom kha a hril sa, a hawm sa vong a nih, mani hi hrikin ei kai el thei naw, panga a lut el thei nawna dinga lo inhimna ding reng reng kha PPE ti kha. Chutaka chun an thuom kha ning a ta, zakuo le kekawr hai kha ning a ta, chun plastic pheikhawk hai kha ning a ta, chun an lu tuomna lukhum ning a ta, chun an mit tuomna ding khom kha la ṭul a, chuonghai po po chu, tuhin chu PPE chu ei nei a. Chun glove le gown hai khom chu a um bawk a. Chun chu el khom chun protection a ding lem chun ei district-a hin isolation ward panga vel siem a ni bawk a. Pathien lunginsietna zarin tu chen hin positive chu ei la hmu naw leiin isolation ward chun sie chu an la ni naw a. Amiruokchu tuta mi paruk vel kan hang sie khawm ka ti kha chu ina inthawk ni loin sawrkar enkawl ding khan mass quarantine an ti a. Ni 14, ni 28 kha a ṭul ang ang ning a ta. Chutaka chun swab hai kha an lak a. Tuhin test-in an thawn mek a Silchar ti. Chuong ang hmun chu mass quarantine chu hmun li vel ei nei a. Tuta kan sie mekna chu Shiksha Bhavan a ni a. Chun DSA guest house an ti nawk a. Agriculture guest house an ti a. Chun Landmark Hotel khom chu book a ni bawk a nih. Chuleiin chun chuonghai po po chu tuhin enkawl ni ta sien la ei hriet nawk ding pakhat chu Haflong Hospital-a sawn ICU chu a um a, hmun nga vela. Chutaka chun damnaw kha va enkawl ta sien la, doctor-in, nurse-in amanih. Anni khom kha an in tieng an kir ta ding a ni naw reng a. Kha doctor kha a ina fe ta ding a ni nawh. Kar khat sung ni 7 va enkawl a ta. Chu zoa chun a tawp chen kha chu ni loin, ni 7 enkawl a ta, ni 7 zo chun kha doctor pa kha feng a ta, khawlai amanih, mass quarantine khan ama khom a um ding a nih. Khang khan chu zo chun group dang fe nawk an ta, ni 7 bawk, ni 14 hung ni ta. Ni 14 an zo khan chu a hmasa hai kha a hung thaw nawk thei an ti chu, khang khan test zing an ta. Chuong ang chun rotation system khan anni khom treatment an thaw sung chu an in tieng an fe thei naw ding a nih. Chuong ang chu ei nei a. Chun ventilator ti hi ni a. Hi hi chanchin hi ventilator chu tuhin sawrkarin a hung ngaituo mek a. Hun iemani chen chun hung tlung nghal ding a ni a. Isolation ward ei nei a, mass quarantine ei nei a, PPE ei nei a, glove le hmai tuomna chuhai chu tuhin NCLS a ding chun ei nei po hai chu hriet thei chin chu an la ni phawt a nih. Ei thei tawp china ding chun ei lo in prepare tho angin an lang a. Chun ei duthusam chun ti lei ti tuta high risk a um hai khom an result hai hung suok pha chun negative ngei sien la chu ei nuom hle el a ti lei ti tu tu khomin ei nuom vong tho ding a ni zing lai tho, a ni zing lai khan. Le khang tieng kha chu lo ni sien la, WhatsApp hai vel le a dang dang haia i lekha hung ziek hi COVID-19 chungchang i hung ziekna hai khom kha ei lo tiem tawl ta. Chuong lai zing chun a tiem naw khom iemani zat ei um ding a ni leiin, ei la hriet nawk zuol theina dingin hi novel coronavirus chungchang thu reng reng hi a tlawmtein mi la zuk hril pek thei ding. Aw, lawmum kha kha ka lekha hung ziek kha mi tam tak chun in lo tiem ta khom ka ring a. Chun hmun ṭhen ṭhena tuta chanchin vawisuna interview ang deua lak hi khaw dang dang hai, khaw ram hla deua dam hai, in mobile-a dam in lo hmu ni chun kha lekha kha tlung naw khoma in hriet dingin tawi zawng an hang hril inla. Tuta mi hi COVID-19 ti hi novel an ti a, novel coronavirus ti a ni a. Novel ti chu thil thar hlak el, danglam tak el a ni a. Ama hi virus-in an umtir a ni a. Hienghai hi virus ei ti chu mita hmu thei lo. Hi cholera hai, TB hai hi virus ni lo an na. Hienghai hi chu bacteria ei ti a. Hieng hi microscope en lenna chun an hmu thei a. Amiruokchu virus hi khang khan an hmu thei ta naw a. Electronic microscope khomin harsa deuin an hmu thei chau a ni a. Ana chu natna hrik, hringna nei ve a ni a. Hi hi chungchang hi kum 1919 December thla tawp tieng khan Wuhan khawpui China, Hubei province an ti a, khi taka khin a lo um a ni awm a. An doctor pa kha Li Wenliang an ti a, Doctor Li Wenliang, Wuhan khawpuia thawk hlak. Ama hi Christian doctor a ni a, ophthalmologist an ti a, chu chu mit tieng doctor a ni, thiem tak a la ni. Khang lai huna khan a lo en veng veng a, hieng ang natna hi chu ei rama kuo hin a um a ni e, a ti a. Ana chu mi hang dem ni loin, sawrkar khan chuong em chun an lo ngaiven pek rak naw am a ni ding a tawp a. Lo thei loa hril a ṭul tak lei khan January ni 7 kum 2020 khan khawvel hriet chun a hung inthang ṭan ta a, lo thei loin. Amiruokchu vangduoi thlak takin ama khawm khan kha natna kha an voi a, a thi pha ta hiel a. Chuleiin chun hi hi COVID-19 an hung tina san khawm chu, tuta ka zuk ti ang khan natna thar hlak a la ni a. Hieng ang influenza type virus hi chu a lo tam ta, ana chu ama ang hi la ni lo a na. A natna reng reng hi a hung inṭan a inthawkin hritlang pangngai ang deu hin an lang a. Khawsik hrep hrep, hung insang pei, khu inkhul ni bawk. Kha inkhul khawm kha tuta khak saw tam pa ang mei ti a ni, hnuk. Khanga hu deu kha ni loin, hnuk ṭawl, inkhul ṭawl hi ni tlat a ni chu. Khawsik kha degree 36, 37 degree centigrade a hai chen kha kai phak hlak a ni chu. Chun hi hi natna hin chu el chu ni loin, inkhul hai hung um tir a, chuop tieng hin a zuk thawk hlak a ni. Hnuka khan a zuk fe a, chutaka chun chuop kha a zuk tawksiet tak lei khan chuop kha hung invung a, inthuok thei loin mi tam tak chu an thlu tawp a, an thi tawp a la ni. Chuong khawp chun a thawk nghal chun a thawk thei a. Chun ama hi mi ṭhen hril dan chun, mi thiem lemhai hril dan chun, invoi si ina chu thipui si lo an um nawk thung a, an ti a. Chuonghai chu taksa la hrat deu lai, ṭhalai hrat deu lai le, mani a hin Pathienin a mi pek reng immunity system ei ti a, body immune system an ti a. Chu chu mani a natna hrik a hung khawma do theina ding Pathienin a mi pek ei taksa thisena hin a um a. Chuong ang nei ṭha pawlhai chu an nel thei a, chuhai ta ding chun an invoi khawm khan an thi mei mei naw a ni chu. Chun mi ṭhen nawk thung chu nautehai hi an ti a, amiruokchu tulai hin USA tieng khun naute khawma an invoi ti ei hriet a. Chun naute la dawng deu le chuonga ṭhalai hrat laihai chun an dang thei deu a. Amiruokchu natna benvawn lo nei reng, entirnan zunthlum nei dam, lungtieng natna nei dam, kaltieng natna nei dam hai, hienghai le asthma, thuoksin voihai hin an thaw hla thei bik a. Anni chu tuor khawm an tuor thei naw a, an hringna kha sawt naw bik a ni ti hai chu ei hung suklang a. Chun hi natna hi sawrkarin tu chena a hril dan chun, hi hi inselna met met khawm a um a, WHO le World Health Organization le doctor thiemhai laia inselna um chu, a ṭhenin hi hi airborne a nih an ti a. Boruoka vawng thei, a san chu hmu thei lo khawpa chin a ni a, hienga hritlang ei neihai angin ka ti kha. Hritlang hrik hi chu boruok hin a vawng a, mi tam takin chawm khat lo a invoi el thei a, a insem dar zung zung a, amiruokchu mi thiemhai ti dan chun hi virus tho a ni a, chu kha influenza, hritlang hrikhai nek khan a len deu a an ti ni chu. A len deu leiin ama hi a rik a. Chuleiin chun a fe hla thei nawh an ti. Mi a hang insim amani, an khul amani. Ani khan meter 1 neka hla met an thawk khan chu chu hnuoia ṭil hla an ti a. Chuleiin chun mi kha a va kai el thei naw a nih. Chuleiin chun sawrkar khawma social distancing an tina hi meter 1 neka hla a i um chun i hei insim zo khan hnuoi tieng a fe nghal a. Chuleiin chun boruoka vawng dar el hin nawh ti chu WHO khawm a la ti deu zing chu ni. Chu chu tulai ei fe dan a nih. Tuta i zuk hrilna a mi an thawk chun, chite buoina ka lo nei met, buoina ti chun zuk indon sap ding ka zuk nei chu, Wuhan-a inthawkin hi hi natna hi a hung suok a, kha kha chu ei hriet vawng tho a. Chuong lai zing chun a sawrkar khawm khan a ngai poimaw naw a. Chu khela hi hi natna hrik hi an lo ip amani, an thup amani ti ang vel hi ang hi chanchin tam deu el hriet dingin a hung um ta a. Hi hi iengtin amani nang i lo ngai ve dan reng reng pu. Hi virus hi mihriemin an siem thei am a ni? A ṭhen chun China-in an siem ngei a nih an ti a. A san chu world economy sukhnuoiin suksiet ding ang dam ti ang vel hai hi maw. Hi hi nangin iengti angin am hi chungchang thua hin response i nei reng reng? Aw, hi hi thu hi hang hril khan chu China inthawka hung ti khawm kha ni lem chu a nih. Ana chu China hai hang blame el khawm kha Pathien ei ni naw leiin maw. Mi ram khanga hang intung el kha chu a ṭha naw a, ana chu a suokna ti chu a chieng. Amiruokchu hi hi thu hi tuhin sap ṭawng chun myths ti a um a. Thu tak tak ni lo, bel chieng dawl lo, chun facts ti a um a, chu chu bel chieng dawl. Hi va hi myths pakhat ve a nih a. A san chu hang ngai ruot ringawt khawma hringna nei a nih ka ti kha. Hringna nei chu China han an siem thei dan ding a um naw reng reng a nih. Chuleiin chun mi tam takin an intum a, anni inthawka hi politics khawm a lut khawm a ni el thei a. Chuleiin chun China han an siem a nih ti hi chu lo ring naw inla ṭha a tih, anni'n an siem theina ding thu chu um naw. Chu umzie chu hi virus mihriem hringna la thei hai hi chu mihriem vekin ei siem thei naw tina ang deu an chu maw? Chuong chun virus le bacteria hai ti hai, fomites ei ti hai, hieng hai hi chu mihriemin ei siem thei naw, ana chu mihriem hringna la thei ti ringawt chu chemical weapons hai hi chu mihriem hringna la theina chu mihriemin siem thei a nih a. Hieng hai chemical nei lo an ni leiin, chemical ni lo, hringna nei ni leiin mihriem siem thei chi chu a ni naw. Chun pakhat nawk nakie ta i hrilna veka inthawka mi tho kha. Tun immune system nei ṭha hai chu an lo na a lo ni khawma an dampui thei maw. Hriet lo in ti lei ti test hai va thaw kher lo khawma an lo dampui thei ei ti hi. A um dan tak chu hi COVID-19 hi a thawk dan hi an ang naw seng a nih ti kha chu ei zuk hriet tho a, ei zuk hrilna a inthawk khawmin. Tun taksa immune system insang deu hai ta ding chun an na le an na naw khawm hriet lo khawpin an lo dampui thei tho si chun, iengtin am ei zuk ti ding hi natna hi chu high risk a ni tho lai zingin a recovery khawm hi a hrat tho ang deu tho a nih. Ni e, chu chu an voi ei ti a, tu khawm hin India ram le khawvel pumpui khawm hin an voi zat le recovery hi ei hang en chun an voi an tam ang hu hin a thi hi an tlawm a ni chu. India ram ringawt khawm tu hin 8000 le ti velin an invoi a. Ana chu a thi chu 289 voituk a record khan. Chu umzie chu an voi phawt kha an thi ding tina a ni naw. Chuleiin chun iemani tia mani a Pathienin a siem pek reng taksa dang theina nei hi immunity system ti hai lo nei ṭha hai le taksa la hrat deu hai le natna benvawn am a nei ti, natna buru lo nei naw hai kha chu, anni kha chu an invoi de khawmin an hung dam suok a nih ti chu a suklang chieng hle niin an lang. Chun hi lekha hai tam takin an suo a, eini ei thei tawpa ei lo inveng thei dan ding maw hi natna laka inthawkin. A ṭhen chun tuilum dam ei dawn a, hi natna hrik hin a mi bawm thei naw ti ang chi dam maw. Chun tuiluma insil hai khawmin a veng a nih an ti a. Hi hi thudik am a ni, iengti ang tak am a ni hi lai vel tak hi? Hi hi thu hi an base tak chu lum tieng pang kha ni ding a ni a. Tuhin mithiemhai chun darkar 2 vel nisa luma va em chun hi natna hrik khawm hin a thi pha thei ti kha a ni a. Chu lei tak chu ning a tih, tuilumin ti hi. Tuilum kha a chu tuta ei ti kha, a degree kha maw. Tui thi, 100 degree centigrade hi tuinthlawk a ni a. Ama hi chu 26, 27 degree a hin a thi thei a ni chu. Chu hnuoi tienga tuilum phet phet khan chu a zuk that thei dan a um naw a. Amiruokchu hnuk ṭhuo a ni ti kha. Tuhin hnuk ei zuk ṭhuo chun hnuk vel hi umna tak a ni a. Hnuk vel, hnarkuo vel hi a zuk lutna chu a ni a. Khataka khan tuiin a zuk lem khan chu phing tieng a fe ding a ni a. Phinga a sit khan a lo that ni ding a ni a. Chuleiin chun hi laia an tangpa zuk hrut thlak kha ni ding a ni. Amiruokchu tuilum dawn lei le tuilum insil leia mihriem a him el ding ti kha chu chu indik chuong naw ni. Tun ei lo in prevent thei dan ding reng reng maw, annawleh iengti ang amani hi natna hi eini a inthawkin ei kai naw thei dan ding ti hai preventive measures awlsam te a ei lo thaw thei ding anga i hriet hai mi hang hril pek nawk la. Aw, tulai hin khawvel hi a luan hai a, doctor thiem tak tak hai le damdawi ni hriet po po, virus natna dang hai a lo tam ta hlak a. Khang damdawi hai dam khan a ṭha el am an ta, an thei tawp an thaw khawma a ṭhangkai naw a. Chuleiin chun ieng ti takin am do ta ngai ta, hmu thei ni si naw a an ti leiin sawrkar chun hieng hin a hung rawt dawk a. Self isolation an ti a. Chun quarantine an ti a. Chun social distancing hi chi thum hai hi ei fepui tak a ni a. Chuleiin chun self isolation ti chu iemani keia hin inring hlana mani, khawsik hrep hrep mani, hritlang ang ka nei chun ka sunghai an thawkin insie kieng ka ta. Mani a ni chu self chu. Chuleiin chun ei lo insie kieng ding. Ei sunghai le midang le khan vanpawl vanpawl naw la, mani ma le mani kha lo insie kieng inla. Chu chu self isolation pakhat, an dar nawna pakhat a ni a. Chun quarantine an ti nawk a. Quarantine chu khang a ring hla, ama el khawm ni lo, midangin doctor hai amani health department an ri ring hla hai kha. E khai hi chu a sunghai le midang laia um chin naw ni, a hran insie hran ei tiu an ta. Chu a ding chun i hospital hai khawm siemin a um a. Chutaka chun a hran tawkin an khum a. A hma khan ni 14 an ti a, tuhin chun ni 28 khum a ngai ta. Chu sunga chun an thei ang angin ama kha an voi pal am a ni tiin i test na hai kha thawng an ta, test chi dang dang. Chutaka an voi naw ni chun a hun a suok chun dam te tein in tieng an inlawitir te a. Chu chu quarantine a ni a. Tuta sawrkarin mipui po po ei hmang thei dinga awlsam tak le in khawm ṭul lo, a hrana inchawk buoi ṭul lo a ei hmang thei ding a ti chu hi hi social distancing a ti pa hi a ni a. Chu chu mipui hi inhnai naw inla, meter 1 le neka hnai khan chu um hrim hrim naw inla, a san chu inkhul range, amani insim khawma ei thuk phak chen khel khan um inla ti hi. Chun eini khawm mipui lai khan van bum naw inla, mani le mani inkar khawm khan kha meter 1 vel kha um sien la. Chun tuta sawrkarin ei inkhawm hai khawm a mi thei da leia a bon a ni naw a. Mipui a inbum khawm khan, na keua ei ti ang khan, ama natna inlang si lo, a hrik pai si dam kha lo um pal sien la. Khang hai khawm kha hriet lovin inkai pal thei ni leiin mipui hi um khawm naw ro a ti leiin hi hi social distancing a hran hrana inkar deua um ti hi tulaia mipui ei hum theina dinga, ei him seng theina dinga sawrkarin a hung rawt ṭha em em el. Chu chu a nih. Chu social distancing hi i hmu dan china ei district sunga hin, a bik takin Haflong sunga hin, iengtin am ei maintain ṭha in i hriet am, iengti ang am a ni? Hi social distancing hi kei a mimal tak chun, a ni ding ang tak chun ei fepui thei naw niin ka hriet a. A san chu sabzi bazar hai hang hmanga, ei hang hawnga, dawr hai sawrkarin mipui fak le dawn boa an um el chu harsa a awm em a ti leiin a hang hawng khin, a chang chun pathum pali fe lo ding, bak fe lo ding ei ti a. Ana chu kei inhmu hmasa lang ti khin, an hang fe reng reng khin ei en a. Meter 1 neka hla khan chun um naw hrim hrimin ka hriet a. Ei inbum a, ei inhnai tawl khawp el a. Hi nek hman hin, ei district nekin, district dang hai an la inhnai nawk a. Mipui hi inbum lui lui el a. Tu chena ding hin chu, a thil thaw hi chu a ṭha a chu, ei hmang dan hi chu, la hmang fimkhur nawk ding inla ti chu, duthu sam ka hang hril ve ni raw se. Intak ve tak chu ni maw. Intak ve tak a ni. Hi vawisun eini khawm ei hang um a hi, ei pahni inkar khawm hi a him tawk chi dim, iengti ang tak am a ni ding hi lai tak hi chu. Le ieng ieng khawm ni sien la tu tu khawmin a hmang chu a harsa ei ti seng kha chu ei hang hriet a. Chuong lai zinga chun ei fimkhur nawk zuol theina ding khan hang zawm thei inla chu nuom a um hle a. Chun pu pakhat indawn nawk nuom che ka zuk nei chu. Tun hi natna hi mi pakhatin an voi a, a hung dam suok a, ana chu a hung invoi nawk thei tlat hi. Hi ieng lei tak am a ni ding? Hi natna hi mani a um sawng ti khan, voi hni voi thum test an ta, chu taka um ta naw an ti khan chu ama khan chu a um ta naw a na. Chun an voi thei nawk ei ti hi chu chu khawlai an thawkin am a ni, asymptomatic hai an thawka a lo lak chu ni ngei a tih. Ama um ta si naw khan chu ama an thawka hung suok nawk el na ding thu chu tu chen hin chu proof chu a la um chuong naw ni chu. Chu umzie chu, a dampa kha, a naw le a damnu kha, midang le an hung inpawl khawm nawk maw, kha kha lai inthawka kai nawk ang thei, kai nawk ang tina ang deu a ni chu maw. Chu ni chun fimkhur nawk zuol chu ṭul a ta. A san chu hi hi natna hi chu ti lei ti, a ṭhen hin ei lak light deu ang hin an lang a. Ti lei ti eini a, eini ei veng tak lem hi chu ei hang en a, a la paw lo ang deu khawm hi ei um tho ni hin an lang a. Ti lei ti maw, tu chu chu mihriem chu ei va hril sit tina ni chuong loin. Chuleiin chun nangni hai khawmin thei tawpin sin in thaw a ni lei hin, iengtin amani mihriem a tu tu khawmin ei va ṭi inla, suok naw tawp inla ti kha chu thil thei chu a ni chuong naw a. Chu chu lei chun ei renga ei hriet tlang kha chu a damdawi tak ning a ta. Chu lai zinga chun nangin hi hi, nangni medical tienga inthawkin hi natna laka inthawka ei inveng him thei dan ding chu chu hi hi lampui tak hi a nih ti kha hril thei tawp hrat pa in nei am in nei naw? Tu chun sawrkar tieng le inthuruolin Health Department khawm ṭhang sain tu chena ei hmang chu social distancing hi a damdawi ṭha tak chu niin an hriet a. A san chu hmu thei loa mi runtu ni leiin a hunga an kai thei nawna chin doctor-an an hmu dawk ta si khan chu kha chena khan um pek naw inla. Chun mani a iemani inringhla deu hai khawm chu sung le kuohai inthawkin um hran inla. Chun iemani tia ringhla deu kha chu a hranin sie tawp inla. Hienghai hi tu chena ei him theina niin ei hriet a, chu chu sawrkar khawma a hmang reng a, lawm a um a. Hi lei tak khawm hi nel thei, India rama khawm mi rethei tam tak ei um a, population ei tam si, amiruokchu vawisun ni chen hin lawm um tlak tak elin, in voi chu ni tin an pung de khawmin, mi ramhai em em chun a thi le an voi ei pung naw khawm hi. A hmain Italy ramhai, Spain ramhai le China ramhai an invoi lai khan India rama khan nil a la ni a, number pakhat khawm la um lo, ana chu ṭhang kha India-in a lo lak dai an ti chu. Kha lei kha mani vawisun ni chena ei la him ti hi ngaidan pakhat chu a ni a. Chuleiin chun ei hriet dinga poimaw ka ti chu, nuoma nuom ṭia inthin haw bel hi ni loin, ṭi kha damdawi a ni naw a, ṭi kha damna ni ṭhak naw a, thaw dan thiem kha damna ni leiin, khaw tieng hmuna khawm unau ei vawisuna lo hmutu le lo hretuhai popoa ei hriet ding poimaw a ka ngai chu, ṭit hi damna ni naw a, nuoma ṭia inthina chu khang khang ang tia inthi ding a ni naw. Natna ni leiin a mi hnawt zui ding a ni naw a. Eini khan a kaina ding hnai vela va um khan a mi kai ding lem a ni a. Chuleiin chun kha hnaia khan fe naw inla, eini khawma midanghai kha va hnai naw inla, mi inbumhai hi suktlawm inla, chu chu ei him theina tak a nih ti chu mipui hriet dinga ka lang puong zar nuom ni raw se. Poimaw tak chu social distance maintain kha a ni tawp el chu ni maw. Chu chun pakhat nawk chu, tun positive case a mi an lo thi a maw. Hi a thihai hi an tuom danhai hi ei hang en a, an tuom hle el a nih, stage thum protection layer pathum zetin an tuom a. Kha kha a ṭhen chu an sung le kuohaiin ṭha deua vui hun program hmang tihai khawm um lo ang hin ei hang hriet a. Hi hi a tak tak am a ni, a tak tak a lo ni chun, iemani a thi ta hnung chu a hri hi a damhai laia an kai nawk thei ding ringhlana nei am a ni? Chu chu natna reng reng hi, ui se khawm hi, kan uihai chu a damdawi hun taka kan pek a nih, thla tinin injection ding an ta, kan injection thlap thlap a nih an ta, ieng lei am ei ti chun mi se khawma hri kai nawna ding an ti a. Anni hang se meu khan chun injection ro an ti nawk bawk si a. Chu chu iem a ṭhangkaina an ui injection kha. Khang deu khan tu khawm hin COVID-19 kha chu a hrik khan iem a na a dampui. Mihriem kha a dampui a na. A bu tak a thi pek ta chun ama chu dam ta ding a nih ti kha chu ngaidan pakhat chu nih. Amiruokchu a thi hnung khan darkar iengzam kha hrik kha a zuk thil naw thei a maw, darkar iengzam a nih ama taksa khan a la hring thei a ti kha chu inkhi chiet in um naw khawmin, chu chu mihriem hring dan le mihriem ṭitpui dan kha lei khan khang thil khawm kha um thei ni leiin ṭha teua pek a, vui hmang amani raw hmang kha chu a lampui tak chu a ni reng reng. Lawm taluo pu, ṭha deuin mi hrilfie pek a. Chun pakhat nawk a tawpna taka dingin, hi medical a inthawk hin ti lei ti, kut sawp dan te hi in nei ve in ei hriet a maw. Hi lei hin tu hin ei hmun a zuk rem naw lai zingin i thei ang angin nangni in iengtin amani kut sawp dan ding a step ti a in lo in practice kha i mi zuk thaw pek thei ding. Aw, hieng hin ṭhungpumin hang thaw inla, tu hin kut sawp ei ti a. A hmasan, chu hma chun kut sawp kha iengin am sawp ro an ti kha zawna um naw chu ka zuk hril nuom a. Tu hin sawrkar chun hand sanitizer an ti a, maw. Alcoholic base an ti a. Alcohol ṭhanga hand sanitizer hin keini khawm hi kan sawp hlak a, kan kut. Chun sawrkar chun hand sanitizer kher a ṭul naw, sabon hin a hun tawk an ti ni chu. Mi thiemhai hril dan chun ei hriet dinga poimaw chu, hi taka hin, hi coronavirus, hi virus hin a tuomtu a hin, inki deu farin ling khat, a lim khawm a hung um hi. Hi taka hin chemical thil a um a. Chu chu chemical thil chu hi sabon hin an mak em em el an ti ni chu. Hi sabon hin a tawk chun kha chemical kha a zawr pek hlak a nih an ti a. Chuleiin chun sabon khawm hin a bo thei ni chu. Nuoma a zuk hruk thlak el pa kha ni lo maw. Sabon hin a sawp thlak el kha ni lo. Kha laia a panga chemical kawp kha, hi sabon le an tawk pha pha le chemical reaction a um a, ama kha zawr thla thei ni. Ti leiin sabon khan sawp khawm hi a ṭha tawk em em el in hand sanitizer naw khawma. Chu chu ei hriet ding ni sien la. Chun kut sawp dan chungchang in ti kha, tuta zuk tieng han kut sawp a hi, kut sawp ro ei ti chun hi ei thaw deu tak a na. Kut i sawp reng reng chun, tu hin mi pakhat a van sim ta, coronavirus positive amani a hrik pai kha. A van sim mani van khul a. An khul a khan eini kha mi hung kai el naw a. Lai an khul khum ta a. Ama chu a zam dai ta a. A hnunga khan an voi kha ei hriet si naw, ei fe a, ei kut an ei va them naw a. Ek in kawtkhar dam, step a inkhat hai hi maw, railing hai dam. Ei va them khan chu ei kut a khan kai ta. Kha kut kha, ei kut ei sawp chun hi hi nia. Kha virus kha hi tieng hin am a kawp, hi tieng hin am a kawp, tu khawma ei hmu thei ta naw. Chuleiin chun kut ei sawp reng reng hin, kut hi hieng hin sawp ei ta. Hi kar hai hi a um nuom a ni chu, theinghil lo ding. Hi kar, kut kar hai, kutpui kar hai hi an zep nuom ngei ngei ni. Chuleiin chun hi kar hai khawm kha theinghil lo ding. Tieng hi sawp bawk ei ta. Hi kutpui kar hai fai takin ei sawp ding a nih. Chu chu ei kut sawp hlak dan ding. Nuoma a sung changtu el kha ni lo. Kut kar hai khawm kha theinghil lo dingin. Chun hi kar ei sawp hin a chang chun hi an khur hi maw. Hi khur a hin a um nuom a ni chu, hi khawm hi. Hi pam a hin. I zuk thaw khan chu i zuk tawi phak ta ngai naw ni. Hi khur hlek hai khawm kha theinghil lo ding e ngai. Chun hi kar hai kha. Chu chu kut ei sawp nghal chun ei sawp dam dan ding a nih. Le Pu, chieng deuin mi zuk hril pek a, lawm a um hle la. A tawpna tak ding ka ti a chu, lungrila iemani zat indon nuom ka la zuk nei nawk thut leiin, la suktawp nawk naw ngei ta la, hang indon sak nawk ka ti che a. Aw, ṭha, hi, ṭha. Tuta ei hrilna khan la ṭhang lo, thil poimaw deu el niin ka hriet a. China tieng hai, an video hai ei lo en chun, anni haiin hi natna hrik an do theina a poimaw tak pakhat chu mask thaw hi a poimaw hle a nih an ti a. Chuong lai zing chun US tieng hai, UK tieng hai hin chu an ur nawk hran pa chuong naw a. Chuleiin chun hi mask chungchang thu a hin nang i lo hmu ve dan reng reng mi zuk hril pek la. Aw, hi mask khawm hi a thei phawt a, mask hmur tuom el pa hi a ṭhangkai naw ei ti naw. Ṭhangkai chu a ṭhangkai a, a hlawk chuong naw a ni chu. Chu umzie chu tu hin nang khan i nei in voi naw a, keiin kan voi naw a, ei inhre chieng a. Mask zuk thaw lang thaw naw lang iem a ṭhangkaina a um a. Amiruokchu tuol ei suok ding a ni chun, i hmel hriet lo an ta a, i van tuokpui dinga i hmel hriet ngai naw hai, an voi naw ti i hriet chieng ta naw hai, khang hai lai khan invengna ding chun a ṭha. Chun tu laia mask an ti hi USA lem chun in zuk ti a chu, zani laia inthawk khan mask is compulsory whenever you go out an hung ti el an ta. Tuol suok ding reng reng chun in ring hlan ring hlan a mask thaw compulsory an hung ti an ta chu. Eini tieng khawma hung mel thei, hung sawt naw ti a. Tuol i suok ding reng reng chun in voi khawma midang i ring hlan, i ring hlan naw, i khat chau khawma mask compulsory ti hi Chu lem chu a ṭha. Lawm a um chun mask hi chi dang dang a um a. Tuhin mask in mi pek a, inphan dir der iem a ṭhangkai ding ei ti, dawra hai dam an hang thaw a. Amiruokchu tuta an hung, mi thiem han an hmu dawk dan chun ama hi na ke va ei hril ang khan, a size a len lem a. Influenza hai, hritlang pangngai hai neina hrik hi a pum a len lem a ti ngai ti. A len lem lei khan mask naran hai khom hin a lo dang thei ni chu. Chuong ang chun tulai hin Assam rama khom hin nasa takin sawrkar thupek chu ni ngei ding a ni a. Ina hin mask an ṭhui mur mur el a nih. Ram dang mi hai khoma mask naran khoma ṭhangkai an ti ni chu. Bun naw nekin. Chu chun tulai hmang chu three layer mask a ni a. Surgical mask hai hi. Chu neka insang dang chu N95 mask an ti a, hi chu a to a, 300, 400 man zet a ni a. Ei reng khoma ei nei thei chuong naw a. A doctor hai tak ngiel khoma an nei thei chuong naw a. Chuleiin chun mask chu a ṭha a nih. Amiruokchu mask ei thaw naw leia ei kai ding ruok chu ei zuk ti thei naw a. Invengna dingin mask hi a ṭha a nih ti chu ei zuk suklang nawk ni chu. Lo thei loin pu tieng suok ding lem khan ding chu, suok ding taphawt hai khan chu thaw ngei thei inla chu a ṭha tak ding tina ni chu maw. Chu chun hang fe sap nawk met ei ta, hi COVID-19 ei hril rak a ti lei ti, hi natna hri hi ṭi um ei ti a, ei hril mur mur el a ni a, san chu ei tuok mek lai a ni zing lei hin. Hi hma hin ti lei ti natna hri hi mak deu deu el hai, ṭi um deu deu hai khawvela hin a lo inleng ta hlak am? Aw, hi thu hi tulaia ei hriet chu a hnai tak chu SARS kha ni a, kha kha chu ei rama hin hmun ṭhen ṭhena chau a um a, ana chu an leng hrat naw lei khan. Chu chu a hnai tak niin ka hriet a. Chun khawvelin a lo hriet hnai chu Ebola virus an ti a, South Africa tienga. Amiruokchu chu hma tienga chu hang hril inla, a sawt a sawt ta kum 100 liem ta inthoka lo um ṭan hlak hai, hieng hai hi a ni a. A bikin cholera, tuihri ei ti el a. Hi tuihri hi kum 1885 khan a vaccine an veng theina an hmu dawk chau a ni a. Kha hma inthok khan 1816 le 26 inkar khan a lo inleng ta. Kha ṭuma khan mi 56,000 an thi pha. Chun 1829, 1851 inkar khan mi nuoi li in an thipui bawk a. Chun 1852 le 60 inkar khan mi nuoi 14 chuong an thipui ni hi tuihri hi. Chun 1863 le 70 inkar khan mi nuoi hni in an thipui bawk a. 1881 le 96 inkar khan an leng nawk a, mi nuoi kuo chuong an thipui bawk a. 1899 le 23 inkar khan an leng nawk a, kha sunga khan ei sawt tak zie chu mi nuoi 14 chuong an thipui a ni chu. Chun hi hin chu ei la pieng hman a, hin chu kei khom ka pieng hman ta a, 1962 le inthoka 1966 sung khan mi nuoi ruk in an thipui a ni chu. Chun chu khela chun influenza ei ti a, RNA virus a ni a. Hi hi ribonucleic acid an ti a, anni cell-a khan a um a maw. Kha kha ang virus kha ni a. Hi hi chu khom hin natna upa tak el a ni a, hi khom virus hi. Hippocrates an ti Greek mi var philosopher khan kum 2400 hma daia kha hi natna kui khawvel khun a um a nih ti kha a lo puong lang ta reng a nih, ama hi. Upa tak el a nih. A umzie chu hritlang natna ei ti el a, ana chu hritlang satlie chu a lo ni naw a nih. A san chu mi sang tam tak lo suottu a ni leiin hi hi hritlang satlie chu a ni naw a nih. Chuong ang deu chun hieng ang virus hi tulai hin an lang zeu zeu a, tulaia inhma lo um ta. Kum 1880 inthoka le 19 sung khan khawvel hi hi Spanish flu ei ti a, eini tieng chun a hung leng naw a. Khawvel mi 130 khan an invoi a, maktaduai 50 chuongin an thi pha Spanish flu. Kha Spanish flu hang pang zat umzie chu hmun ṭhena khan chu a picture khom lo hmu mei in ta, video khom a um a. A khaw pum khan an ral tawp el a nih, entirnan, Muolhoia lo inleng ni sien, Muolhoi khaw po po kha pakhat khom a dam an um nawh. Chuong khom chun a khuo khuo khan an rem tawp el thei a nih kha, kha ṭuma khan. Chu zoa chun Asian flu an ti nawk a, Asia rama 1957 le 58 sung khan mi 2,000 chuong an thi nawk a nih. Chun Hong Kong flu ei ti nawk a, 1968 le 69 khan mi 1,000 chuongin an thipui bawk a. Chun hieng natna rapthlak tak tak hai hnunga khan H1N1, hieng lai khawm ei lo hril ta kha. Chun swine flu ei ti a, bird flu ti hai hi an lo hung um pei a nih. Chu khela ei ram tieng a um rakna chu typhus an ti a. Ei rama hung inlar chu scrub typhus kan ti a. Kum khat lai khan keini rawiin, IDSP a ka thawk lai kei rawiin an thisen hai kan lak an le scrub typhus ti hi. Tuhin hi hi sakhi hrik se am ei ti ni, chun khumfat amanih le rannung se an thawka um hlak a nih a. Ram vak mihaiin a um nuom deu a. Hi natna hi kum 1489 an thawk khan hriet suok a ni a maw. Hi natna hi scrub typhus hi khawsik hrat em em a nih. An pangna an luona a heart fail khawmin an thi tawp thei a ni chu. Khang lai huna khan 1489 hun lai vel khan lawnga sipaihai le mi inlawnhai khan a um nuam bek bek a ni chu. An hril dan chun sipai ei that rawn zie chu indona hran hrana thihai nekin kha typhus-a thi kha an tam lem tiin record chu um tlat a nih. Hieng natnahai hi kum 100 hmaa lo um ta reng kha an nia maw. Chu kha hai po po kha a vaccine a um vong ta an naw tuta. A um vong naw. Typhus vaccine ti hai a um naw a, a rengin a um chuong naw. Tu chen hin. A san chu a chang le an lang a, a chang le bo a. Tu khawm hin kha ngai khawm kir naw ni ei ti thei naw. Chuleiin chun a um sawt naw ni chu. Ana chu mi tam tak sawttu ni. Hi bak a hin, kha chen khan tu hin chu khawvela chu um ta naw an ti a. Smallpox, sumphuk ei ti a, zawng hrim ei ti kha. Mi 50,000 chuong khawvela an that a nia. Hi hunahai hin keini khawm khan a hrik kha chu um ta naw a, doctor kan nia chu smallpox case pakhat khawm hmu ding um ta naw leiin. Vawisun ni chen a case kan hmu naw a nih. Ieng anga an nat am a nih ti kha. Amiruokchu kan la naupang lai hin smallpox invengna vaccine chu ban at ei ti hlak kha maw. Khang kha smallpox invengna a na. Tun chu khawvela an thawk an nawt bo an ta an ti a. Vaccine khawm an thaw ta naw. A vaccine chu an nei reng. Chun measles ei ti hi, ienga ei ngai lo, sentut ei ti a. Hieng ang khawm hi 1,000 chuongin an lo thipui a na, measles hi, sentut naute a an invoi hlak hi. A san chu kha sentut measles disease kha sung tieng chuop tieng a thla pha pha chun naute an thaw hla hlak a nih. Chun a common em em ei ta chun natna sawt tak el chu ngawr, TB hi a nih a. Hi khawm hi. Chu khela yellow fever ei ti ni lai um naw, Middle East tieng a um a, khawsikpui eng ei ti la, chuonghai chu natna hri an nia. Chun SARS, bird flu, swine flu ei ti a, SARS ti hi kum khat lai khan an leng a. Middle East tieng, China tieng tho khin SARS kha hung a, ana chu ei rama khan hmun ṭhen ṭhena chau a lut a. Chun a bo in rang a. Hi SARS lem hi chu ṭi um a um a nih, an rang a tuta. A hming ringawt khawm hi severe acute respiratory syndrome a nih. Severe an hung ṭan nghal a nih. Inthaw kha harsa an ti em em a, an thi zung zung a. Tuta ei virus nek hman hin a thawk nghal khan chu an rangin ṭi um a ni chu. Chu el khela Ebola virus ei ti ta. Kum 1976 a Sudan le Zaire a lo um kha. Hi tieng hin a hung tlung naw chu. Khawm khan mi tam tak a that a. 1959 le 2013 khan Congo le South Africa an lang nawk a. Kum 2014 March khan Guinea rama inthokin Liberia le Sierra Leone hai a um a. Mi tam takin an thipui bawk a nih. Chun tulai hnaia HIV ei hung ti nawk a, AIDS ei ti a, hi ngai po po hi. Hiel hi ni lo, virus deu vong an ni chu, cholera ti lo chu. Chuleiin chun tuta virus ei ti pa ang tho a, virus an nia. Chuleiin chun hi natna hi ni lo, natna ṭibaium tak tak hi khawvela hin tina tlang an thaw kum 100 hma dai an thaw khan a lo um ta hlak a nih ti chu ei hriet zauna dinga hung suklang ni raw se. Natna hri mak tak tak ti lei tia inthawkin mihriem tiem seng lo deu thaw vang hin thina an lo tuok an ta. Tu khawmin ei hma tieng chu ei hriet thei chuong naw, natna dang dang hai khawm a hung ei zuk ring tho a ti lei ti. Chuong lai zing chun tuta COVID-19 hi a vaccine la hmusuok a ni naw a. Lo hung hmusuok dam ni thut sien, hi hi natna hi chu nakie deu, nakie pha chun hun la hung fe pei chun natna pangngai ang deua ngaina khawm ei hung nei el thei tho naw ding. Ni e, vaccine a um ta chun natna pangngai tu khawm hin ei la hril naw pakhat polio ti hi vaccine a um a. Polio hi Sabin vaccine an ti a. Doctor Sabin kha hmasa tak a ni a. Tulai chu baua an drop in an pek ta a maw. A hma chun injection a ni a. Chuleiin chun khawvela inthokin polio hi sukbo ding pakhat ei thaw thei ta a, sukbo chu smallpox hi khawvela um ta naw an ti a. Khang ang bawk khan polio hi next a hang tum nawk ei ti an ta. Sawrkarin a tum char char a, tu hin chu hmun tam lema chun a um ta naw a nih. Country hlawm te hin a la um a, chu naw chun chu ni khat chu polio hi a la bo ding, a san chu vaccine an hmu tak lei. Tuta ei natna khawm hi vaccine an hmu chun kum khat kum hni el chun ei la sukbo naw el thei khawmin thaw thaw ngei ta a tawp chu. Hi taka khawvela hin hi natna hrik hi a um ta naw ti chu puong langin a la um el thei tho a nih. Le Pu, in po khawm ni sien la, indon nuomhai tam tak a um khawmin nang khawm hun i hau naw ti thuhai i hang hriet leiin kha chena khan zuk dit tawk tum ei ta. Le in po khawm ni sien la, Muolhoi PYF chun hi hi hun i mi hung hlu pekna zara hin kan lawm tak zet a nih ti kha i mi hriet thar pek nawk dingin ka hang hril a. Chun chu el khela medical tienga thawkhai popo, directly and indirectly a hi laia involve hai popo hi in ta dingin kan ṭawngṭai pek zing cheu a nih ti kha i mi hei hriet sak pek dingin ka la hang hril sa nawk ni raw se. Aw, lawm a um e. Ṭhalaihaiin hi hun hlu tak in mi pek hi kei tieng khawm lawmthu kan hril ni sien la. Hun tawite sunga inpawlna a thu tlawmte i zuk hrilhai chu lungril tak le thei chen chen zawm dingin ditsakna kan hlan bawk cheu ni raw se. Kan lawm tak zet a nih. Le kha chena khan vawisuna ei hun chu ei hang suktawp ding ni sien la. Hi le inruol hin Muolhoi PYF chun COVID-19 dona dinga hmalatuhai popo department a kipa kawiin hang sam chuong naw ngei ta. Hi hi a lo thei lo a, mani ina um nuom ngawi ngawi a, amiruokchu mani duty ngai poimaw lem leia ina inthoka suok ṭula sinthawtuhai popo a thar takin lawmthu kan hang hril cheu a. Chu ruol ruol chun kan ṭawngṭainahai khawm kan theinghil naw cheu a nih ti kha in mi hriet pek dingin kan la hung hril sa ni raw se.